Díríomh agus fáilte go dtí an aigrean seo de Tasc Teaghlaigh. Anis an aigrean seo táid tíomhaí, táid an áit defriúil ná mar a bhíon de gra, agus an nuaid muid go dhéanaí táid go Tóraíocht Taisce dhéanaí. Agus cílíonn sin go mé lista agin agus go mé muid chuirdaach rudaí sifa atá tíomhaí. An bhfuil si bhé? Anis an cíad rud atá má vesta na nóín. Céim go agus nóín aimsí. Nóín féinníú. Lower na solta sin aimsí. Anis an darna rud má vesta na píosa broscar. Cas agam, gotcha-lum. An dig go píosa broscar ag attribí. Mai sib. Bear an sa seachar sa box of broscar anis. Yes. Mai galore. Anis, rud ag an atá plastic. Plastic a mhain seo. Seans go mé seo píosa broscar eile. Mai galore. Gotcha-lum. Rud ag an atá plastic. Rud ag an atá plastic. Rud ag an atá plastic. Yes. Bhíon ceart agam píosa broscar eile a bhíon. Is seach sa broscar lei sin. Yes. Okay. Ever cethir má vesta na cléite aon. Anis, a thainn cin seo tá mé gáil giftable grogarachta dhéanaí, má arcann sibh hallann seo, feici sibh léir mór aon le cléite aon orthu, an de go bhíad aice. Casar bháin. An bag seo, gotcha-lum. Tá casar bháin hallann sin. An nuas agat, má héideann tú an casar bháin, go séideann tú na síoltaí aithneat. Anis, rud ag an atá bog. Déan go bhfuil réimse rudaí atá bog thart fan áit seo. Anis, ba mé an bag seo an iarraí seo. Rud ag an atá bog. Rud ag an atá bog. Anis, sin sibh! Anis an iarraí seo tá muid ag arc fahanne fethead? Ok, fethead atá an. An iarraí seo tá muid gil ar green grafa glaciúd an fethead agus gan mába a chuir, mar níonna gur go gair muid isteathir in an áit cónaithe. Anis bear an gáil síos fahanne an cin seo. Anis, bhhail an fethead aimsí. Argur seo, cíad cosach atá an. An bheicinn sin an ard cosach, an bheicinn sibh an ard codanna atá ar a corp, agus an méid cosach atá aige, agus argur arcabag sa fásta. Maithíonn sé caithbhil sé gáil agus úsáidíonn sé tal sa Doire go dé gléis. Aimsí an áit de hartar. An is tuimi sé go ligansdó go ará sé go teathbog, mar níl sé cartha mé mar ní mai leis a bheith amhaon san solas. Is sé rá gheall dó. So mi gáil a chur ará sé deann sa clabhair an seo, mi go ligansdó táid a seaas thuige de. Gan! Anis an iarraí seo tá muid ag arc fahanne cloch mhór. Tá agam heag linne go cos áhain an seo aimsí, ach me tá sibh sé deanaí seo bíag i churmach. Cloch mhór, cloch mhór, cloch mhór.
Clock Mhóir! Rud an Alan! An jiglan meise a úsáid? Ní heag? Gatil an mar sin! Well, the mix smúine agus ní thuglamsa réa ó bhain a bheith agam fahanniu rud an Alan. Agus arcar seo, daim si meise na baccain dáte seo a mí ag flas an san nadar. Agus arc an da áiste agus dearg atóirthaí na go siad geall ar fad. And it's an rud eile de má rud Alan na an spéir. Má arcann si bhar an spéir, cé go geall as a Taisce. Ní minic a bhíonn sé go gám agus go geall sin linne. An teach atá an. Bhí sin Alan na grú. Anis, an íar seo, rud ag an sa bláin. Tí go má my galore. Rud ag an sa bláin, catch me much rud ag an sa bláin. An bach seo. Rud ag an bláin! Agus arc! Rud ag an bláin eile! Nach bhfuil sé geallada! Oh, ní haca mé híonn sin! Bhí mé gach fannin céad rud eile ar má lasta. Fiata na sconsa! An mhaíonn seo! Sin ceann Hallan sin! Yes! Anis, an rud dearnach atá ar má lista na rud éigean atá eildáte. Is mór an tríú nach bhfuil túir ceachas a spéir ní. Bach seo. Rud éigean eildáte? Go dtíobh faoi rudaí eildáte? Arc ar an ard broscar atá harpanna seo. Déan cén seo agus do broscar a chur sa wachsa broscar ceart le a hall. Agus an sin ní bhéon a rudaí eildáte seo le glí hart ar an farc. Agus nácht ar Tóraíocht de Gaelscoil in Mhóir. Chlár mí ceart, go muis bhil cairte. Anis, ar bhaintear sin ar a céar na salt, a sin agus a bhain me seas. Mar bhí spray aintach agam. Agus bhí mu teanna corp a jazz ganas dúin. Anis bhailamsa an féile se a eáil uair sin. Déan cén seo agus féisianna chur thugam, victory a chur thugam, de cabbé rud a ar a hánig se bhéir. Sa